U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ynne da wai u ya ka Williamson Sangma Meghalaya State Museum wa em ha u Soso Tham Auditorium, Shillong. Kani ka museum toh kawa da chna heitæ i rukom wow man katkam ka juk wa katni, kawa khana bniah ya i parom deiwa pynemkam da ki QR code wa ki interactive digital display. Neiliang u Conrad da ong wa kani man ko kam chibynta wow pynneh pynsah ya ka riti dustur deilang ka parom ka jylla nadooh kiwa yaleh yow yoh jylla. Da pyntip u leh wa daw phah ya ka chnat education wow lai yah ya waroh i khynnah skur cha kani museum, yow tip wei sñiawthooh wei kheiñkor ki ya ka dustur riti ka jylla, deiwa pynrap wa daw booh museum ha kiwa boon ki bynta ka jylla, deiwa sdang ha Tura, wei i chna ya ki design ha ki district headquarter ka jylla da lai chakhmat. Lyngba ka Chief Minister's Research Grant, CMRG, da pynman ya i thooh bniah chaphang ka riti dustur wei da pynemkam leh ya ki AI yow pynkylla ktien wei da ye wow bood hei thoh ya 71 tylli ki yalehke tynre ka Garo, chooh chooh da chem ya ki thaw yong ri wa em ki mawpynyeiñ ha Garo Hills kiwa ye u man nadooh u snem 1200 BC. Ya kini waroh hadien wa dep u pynlum pynlang, daw pynmih ki hei dur ka kot.